Gelang nu kembang yata kasiwi tegap sirang dana. Sing ada lén to, né mapesengan Manik Ranu Kemar. Wénten sakadi mangkin titiang ngelah pusaka Manik Kemar, tiang sing ngidih, tiang sing nunas, titiang sing melih, nika sangkaning pican Ida Betari ring Kahyangan Dalem. Ranu Kemar, wung wiji lekaya pake. Ranu Rebo Biparaya Agni Wirasa. Ayo, udah jalan. Apa jagat Sayan, jagat Banyuning? Jagat Banyuning, lingkungan Kecamatan Baturiti. Yo sing dadi kita. Terus sana, terus sana nih. Iki sing ngebut. Merah kaki di kanan, bos, ya. Ya. Hei. Brengsek you. Raja sampe kete. Sorry, ya. Sesukat dané Gusti Patih séda sing ten budal ida. Séda budal, budal. Jadi Gusti Patih jadi suba séda. Aja. Né jadi banyak-banyak kan. Né takut encang. Takut encang. Wiréh Ida Dadong Rero tuh nak sing idang sih bener nak. Nah, yang lari ilmu pengliakan. Man cepok nagih pindo. Jag nyangsan ketagihan yo. Nah, ini Pak Patih ini sedang ini Ida Dadong Rero. Mun takut sing banyak-banyak lah ini. Kok dah. Oh, jadi kini caranya ini. Jag tangkilin dulu Sang Prabu. Aduh, kemudaning jagaté dini di puri Sayan. Aja. Bang Wido sané nempak sing kéngkén wicara jani ni. Iraga dadi parekan dadi banyak. Aja. Pang satinut kendos dan ida. Ayo, tangkil. Bapak puri ini gajahnya. Tuh. Tuh. Di daging naweg titiang Aratu, Aratu Sang Prabu. Pinaka tedung jagat iriki, titiang puniki parekan Palungguh Cokor Ratu gumanti pedek tangkil ring padan Palungguh Cokor Déwa. Nyén ngorok céléng. Céléng sing. Sang Prabu ora kenal. Lén. Seliak. Bumi ini semua sangat orang bakal kenal. Iya, iya. Yén ngalaken Sang Hyang Ketu. Ya, teka teking Sang Hyang Rau. Ida Sang Hyang Ketu matunggalan teking Ida Sang Hyang Rawi. Jadi klepon surup dia Sang Hyang Dewa Kala. Kya Windu Situ Yatu. Uli pangkajan itu. Natuk makanatu. Maluh wonten ing jagat Banyuning Puri. Ida Sang Angawrat pinaka tedung jagat ini di jagat Banyuning. Iya, tukang mapepasih. Prabu Wilang Jaya, iya tetenan lén. Patut, patut, aduh. Ring parabidane Ida Sang Prabu Wilang Jaya. Ripalayan diri jak tuaking sabda. Iya liluh-liluh lawan silang celaka. Ih, inggih, tulus, tulus medal, titiang sampun sayaga. Yan, yan, yan. Yan yan mawas yan ri kalaman. Keni antuk éling titiang. Ya. Keni. Ya, Bung. Ya. Patut titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa jebug titiang. Wah. Ya. Ya, ya, nunaning parian, ya, nunaning parian. Tan purun, tan purun, tan purun titiang nuna sayaga. Nyang luh ri sapa mijil pun senata kaya mangké. Ih, rereh titiang sané mangkin di sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Ya. Lo. Hui. Yang tu. Iya. Ledang ayun kan itu. Cilik. Nggih. Siap. Ya, kenapa tu? Tumbén juga anjing memanggil kayu mati. Tumbén cai tangkil. Nembé titiang tangkil yang Mang Gondang ya tiang ya nggih. Hei. Nggih. Wah. Ya. Loh, enak deleng, deleng, deleng. Ampun sayuwakti angob titiang don ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Yang kadiang punapa katun ri tekap. Sayuwakti ngangobin pisan ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Yan tiang ngun bukit. Tut titiang bengong, bengong sayuwakti titiang. Ngetun perlu pawan pun sira nata. Inggih, sayuwakti. Ya, punya temetang yan mangkat. Pikir sané makawin sapunika. Tan muluk begitu. Enten. Hei. Nggih. Tan muluk juga begitu. Ten uning tiang napi mawinan ya kok wibawa ya, nggih. Lok. Ya. Lok enak beb akena ya tukang syuting tukang. Beng-beng kuping iya nah malah apa yang lanang tuh. Iya, puya tumetangian. Metukang prabawan pun silang nata. Pengadén cing lanang, jeg medal wibawa itu di kau Ida Sang Prabu. No. Mapan ri kraman pun silang wirang cayu. Nggih. Dan surut-surut marsana lingan pun sira Sang Hyang Aji Saraswati. Nah. Ané ngranang sing tawang cai. Sing ada lén. Wah, sing surut-surut angarida. Ngarcana kadi linggih kita Sang Hyang Aji Saraswati. Ngulik sastra. Ngulik sastra. Matangian sida lek mingkus ya tekaning dasa aksara. Dasa aksara maringkes. Watungalaken ya temet-temetaken panca aksara. Dasa aksara maringkes dadi panca aksara, aksara. Mek-mekan sida tumus matengaken ongkara geni merta. Dikengken suba ngringkes dadi ongkara geni merta. Mapan yatu pinaka srana tekap. Nah, nika pinaka palaksanan dasar Palungguh Cokor I Déwa. Pinaka tos ning nata. Nah, sodaning pinaka santa. Lamakane sida angawe kerta yata gede kanang buana, yang ayo makan yata parwatek perti. Mangda prasida anganida ngayomin kawentenan jagat, ngayomin kawentenan jagat. Banyake. Yen nak dadi Adinata negak di tongos sané luih kéngkén patutné. Yén nak sepatutnyané dados pemimpin raos sengkala. Calo satua maru. Biar aku. Pang saja nyidang ngalap kapitresnan Yoi Panjak. Kéngkén carané Panjak jeg Panjak demen. Kedaut. Nah. Pariyatna ring ulah katahuang Prabu mawih yatu tuladan piuning salah. Nah, pang dadi tetuladan. Pang dadi contoh. Kéngkén puri pang dadi contoh. Luih yatu kang laksana utama yatu gati kanang buana. Nanging yayan sing saut pinaka tosing makanata rugenda yatu wonten ing buana. Utama parilaksana utama sané pacang kapangguh kéwanten kaon parilaksana. Mawinan negak di tongos sané luih, negak di tongos sané tegeh. Nah. Pang saja tuah pitui dadi tuladan Yoi Panjak, dadi contoh raga di masyarakat. Mangda sujati-jati. Pang sing bukus nolane, maan tongos negak ané luih, ané utama, nggih, sing lantas bisa raga kapining Panjak. Raos sing adi jamos, sing bisa negakin cit. Sing cedok. Iya, tuh di luar itu kapi ulun. Matangian sida kerta ya temu wonten buana kaya mangke. Tujuan Ida sing ada lén tuak ngaé guminé kerta dirga ayu. Iya. Angawé kasukertan jagat Palungguh Cokor I Déwa. Mek-mekan liwus juga ri kraman. Iya. Yan ngunggalaken amepek yata gati kanang Padma sana. Padma karadaya tunggal kadang Padma kananta sana. Oh, Padma sana benunggal di angga sariran Ida. Lamakane sida aniwakaken laku yata kang utama. Oh, mara nyidang malaksana ane melah, ane utama. Lamakane sida nitenin yata mangarat tampaking kuntul anglayang. Oh, kéngkén carané pangidangé raga nitenin panyakit maman ane luung. Ya, lamakane tan matawu yata gati kanang. Inggih, mangda nénten panjang baos Palungguh. Lok sigera, sigera, atangian, atangian, atangian. Ngiring titi Ida Gusti. Rut uli lemah buah sirangan ati. Biparayan nira wijah, wijah, ya kemuluan kenisah. Tiang ngiring titiang aring ring mungkul. Ngesuna ngapuli kayan. Ya. Ya, wow. Titiang. Yo, yo, nunggaling kalian. Tan purun, tan purun titiang. Yeay. Yeay. Oh. Iya, jeduk, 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 jeduk. Murandot, murandot, murandot. Iya, jeduk, semawa. Duran semawa, duran semawa. Ayo, duran yang palian. Aduh, aduh, aduh. Ayo. Aduh. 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 Tapi ini kan aduh. Cek awak, ini saut. Ini mau bahas dulu, dulu, dulu. Wah, dia. Oh, iya, dulu, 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 ayo, bangi, pinggan iki. Inggih, ten purun, ten purun. Nggih. Sirkong, iya, iya, kok. Iya. Iya. Loh, segera tumut lampah sira Tuhan. Yang sareng. Ya. Ah. Gedé, gedé, betek batis tué. Betek batis, aduh. Halus naik. Pewaregan. Pewaregan tuh pawon, anu tuh. Apa halusé betekan batis ya? Betek, waneh. Hah? Waneh. Waneh. Jelek pon kancut tuh, eh. Iya, tinggung, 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 tinggung. Saudin. Godogan, godogan, godogan. Ah, enggak menguji tenang. Neng ngong, ngong, adingong, adingong. Adingong. Nggih. Yén cai masaut Kakang Mang. Oh, Kakang Mang, Kakang Mang. Adingong. Kakang Mang. Adingong. Kakang. Saru-saru. Mau sakit saja. Gitu, gitu. Aduh, woi, woi, tuh, tuh, bola, tuh. Wah, sing. Oke. Tadi ci len-len, wis tadi len-len. Wah. Ini kong, iya, iya, aku. Iya. Kakang Mang, Kakang Mang. Iya. Wah. Ayo, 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 ayo. Turun, turun, ikan turun saya. Wah, sigel, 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 sigel. Terus, terus, terus. Iya. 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 Kakang Mang, Kakang Mang. Lok sigel. Inggih, sigra. Kaila, kaila. Ini sigra. Lok enak pada lunguh. Kita makan. Inggih, ya, ya, kok, kok. Sampun. Yang, yang, banci tongos nih. Wah, kum cerakan kumakan, kuingan. Titiang, titiang. Aduh, aduh, aduh. Bina yan rinaso-naso. Dados mabinayan kayun Palungguh Cokor Déwa. Ratu yatu matangian mangkan. Pisané makawin sapunika. Anu ing ulun anyiné kita makelu. Lama kanis enyik kumekil kaimang. Iya. Mapan kanu werta geni kang werta. Wénten gatra. Pinarakaken para cara coré para caru. Miragi orti tekén panyak-panyak ini di apa adané di sini. Ri kekanan jagat sayan kaimang. Kawéntenan jagat duéné ring sayan. Nggih, bangsa. Yan, yan, sayan, sayan, ret. Ri kekanan rat. Kayu mangki cerati. Tuh, jaga rasané nyangsan rered, nyangsan rered linggih kita tuagung. Iya, puya kumetangian mangkan. Napi késané makawinan, énten uning antuk titiang. Dan anelem. Kaya, kaya saturan silang telik sandi. Ri sesekat pun sira dateng nglerut. Ya nyiwi panugrahan pun sira Hyang Perang. Sing ada lén ning ranang li tawang cai. Man. Uling sukat sesukat I Dadong Lelot nunas panugrahan Ida Hyang Berawi, Ida Hyang ring dalem puri. Yan, yan, sayan, sayan, luk juga, yan, meruan, tani jagat. Nyangsan, nyangsan, uweg gumine cilik. Yayan tan simpang dening ulun narka. Enten iwang, Mek-mekan pengiwa, mek-mekan ugig di delar kekaki. Doyan-doyan Dadong Rerot ngelarang aji ugig. Aji Pangiwa. Yakti. Bilih-bilih anu juga karungun. Silang dadong rélon, anyiwi panugrahan Betari Dalem, anu yata mangaran Manik Kelangku. Oh, napi malih manut kadi ordi dadong rélon anyiwi panugrahan Ida Hyang Birawi. Bilih-bilih anu juga ri kekanan ulun. Anu tu sirang pati. Mata tilik yata maroda ring wismane. Nanging laju. Gantian penyah yata sirang pati. Titiang ngiring dané Gusti Patih punika. Titiang ngiring. Dong cai ngiring tugas itu. Titiang sampun nunjel lumahé Dadong Rérot. Ngiring dané Gusti Patih. Jeg purun mangkin dané Dadong Rérot jeg nglekas dados celuluk gadang. Wah. Ika raris dané masiang. Yayan koning mangkin ri kekanannya. Yan tiang tuku mapener ri kekanan silang Dadong Rérot. Wah, nglaraken weci yata bersih. Sing pelih bene ni. Mula yén Dadong Rérot mung nglarang limanan darma weci. Amati-mati wong tanpa dosa. Yayan koning mangkin yata ri kekanan. Iya, kadi sapunika kawéntenané, Ratu. Yan tiang natan sipi merang ri tuas ulun kaliman. Tan pariwandi herang. Yadiastun pejah yata sirang pati. Kaping séda dané Gusti Patih. Hei. Hei. Ayu sirang Dadong Rérot égar rumuhun. Ah, hé, Nyai Dadong Rérot, do nyi kenal né malu né, nah. Yayan kari maurip yayu niki sirang Nata Wirangjaya. Senuné dari anggar itu dua gong didi pinaka mudaning jagat kari munyeneng. Jadah kuri kalaning bayatu di wang matuh kepati. Jojo modél jaga metoh jani. Pinaka sang angabakta sing kasnatriya. Hah? Satria Wirapuja gelar dekap dulu. Gegelaran dané sadolén Satria Wirapuja. Pinaka ta sing amas, pinaka ta sing satria kang kajang. Nah, swadarmaning dados kasinatria Sang Prabu. Anu yayu teki kang carma. Misadia pinaka pakebak buana. Jeg mula pisadia palungguh Cokor Déwa dados caru iriki ring jagat. Anu yata gati di kanang kali, yén satuang tulang pamimpiné. Nggih. Misadia pinaka saka kang buana. Tulang dané jeg dadi angon adegan dini di jagaté, oh. Anu yata gati di kanang rah, yén satuang getih pamimpiné. Punapi punika nih? Misadia pinaka luaking ganggu. Yén jeg dadi ngangon dukat getih dané. Uling danu lama karya sedot anus yata marwaning samudra. Bang nyidang mabesikan danu kelawaning pasih. Segara kelawaning gunung, segara kelian mangga, kata ikang buana. Betul. Lama kane yata tan waktu udah. Wah, yes. Sigelo, sigelo, sigelo. Lemu yata baru wis mati lah tadi. Kamu mari kita. Ah, ayo, punya rumah, Bang. Wah, iya, tuli, ramuanil. Ya, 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 boy berangkat ke mana, Ben? Punya. Ya, singgung gawak, ya, tuli ke kanan. Iya. Oke. Nah, niki pun sekitar niki kan. Iki pun lumayan, iki pun lumayan. Oh, no, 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 balik ini buat ditunjal dia niku mau benin dan kayak mangkin dan mau benin. Wan kian awas, awas wangun. Menawi anuang prata tamiu. Aduh, tamiu teka dong. Ajak telu bin satu. Lalan tunggu miring padak, padak, padak kaya man. Pakapaan lo. Tulis cilik kan. Dadong Rérot lah unen-unen. Uri wus tata sakena pasang. titiang niki masang KB. Nggih. Eh, apa masang KB? Tegang banyi. Né raja Cina kenci. Ah, meceki to. Tiga telu nak kowe. Yan tan singsal menawi iki sangenating banyune sira Sang Maha Prabu Wiranjaya Prapta Makrunting Wismandana. Rasa munyi atiang munyi dadong. Raja Banyuning to. Ini deh. Rena bersama. Mekengan ya. Mekere mati pang malu mekengan. Tarimanan sembah ya tiki kawula nista. Lamakane tan kekening sot-sot upadrawa. Atiang. Tiang ngaturang panganjali umat Om Swastiastu. Jam iyo cekuk poni sing malunya. Kere mati nya apa nya seorang apa? Pang ada gunane pesu. Dadong masa kawin nyi ning atiang dan masa mata nyi sing ada gunane pesu kejengat-kejengit itu. Nah. Ngerti nyi? Tawang kene sih jam pesu jam. Ngoni melu ngoni. Sampunang ica palunga cokot atuh. Aduh. Mangkap piluk kapilu. Ledang Ratu ngaksi sembah batin titiang ni kawula tuna batin titiang ampura. Menawi ada kang suwija karya temiya dateng maring wisman sira wang werda. Artiang nak munyi dadong aja bengong nyi. Wenten. Iya, santai, santai. Oh, segar-segar. Ayo, masih. Bang, ya mau munyi. Nembe, Ratu, tutur ngriki ke pondok titiang. Napi menawi wenten karya keto artine? Napi wenten karya? Terus jurus nih, Kang. Iya, kan? Putra Gatot. Iya. Waliwa samarga saturan silang gantung liru. Sudah milu. Kedek gitu. Manis luwih nian juluh saturan sirang. Mula manis kemikan dadong rerotnya. Mula yen nak duweg, yen nak pranyan mula. Enten. Duweg mula kenyaruang sengkok. Sengkok sang. Aduh. Gang kesapua kena juga dening bumi. Keterima sembah dadong rerot. Nggih. Walau. Lamakane dadong maweruh. Yadiastun sadurung dadong atetanya, apa yatu kang pirawitane ulun? Prapta mengkene kandang wisman serang dadong. Yapet ke konden dadong matakon apa tujuan gelah tedun mai. Ne jani gelah kal nikin nang aku dadong. Mapan kanu kala murti di kamur. Mapan dai Ida Dwagung miragi orti. Kayu kayeng saturan parwatak berarti. Atur panjak-panjake dini pamekas dini, panjak-panjak Ida. Bina ring kekanan dadong kaya mangke len saja dadong cara jani. Yen sae kenugas malu len. Punapi dadong pidan jak lawan dadong jani? Tolih malu ling di kubun ya. Pondok ipune. Yen jani sing juari nungakin pondok. Punapi? Boleh rumah ya. Oh, umah mangkin. Yen raosang harta sing nyandang. Bejo len cara dugas mah. Tek pidan tawang kilik. Engken. Cang iden-iden nasi pasil ke dadong rerot. Jani ben di subo jani peh umah ne mau peradong ngerenem. Arto merto kade raso memah keto liwat dadong rerot. Yang dijo kaden teko pipis to. Edaran sing patut. Ne bo sing kepinah, Pak. Nggih. Kengken caran pengidang kene uling dijo tekan. Ajiné nak. Yén ulian kal malaksana ayu duk kapan sing kal nyidang asan buka kéné. Jadi tiang sinteng magaé. Lemah peteng tiang magaé sing tiang, sing lah tiang sekaya muni dadong rero dajina bapa tua. Tapi né mirip siden-siden nak ngubuh blerong orangé. Mirip tiang kénten paling minimal ngubuh blerong second ipun iki. Aduh. Kéto ané dingeh tiang luir saturan para warga. Yayan kabiling adi, kaya kaya pamintan. Cutet natan makueh ngujang yaya tiki sirang. Pokokné sing liu kan mabaos Ida Sang Prabu. Kaya kaya dilampah sirang dadong. Mapan wus lekah sirang dadong angloraken pangiwa weci di lelah tekap sirang dadong. Suba terkenal dadong dini jeg bisa ngeliak. Melarang Darma Weci. Aji uga. Bilih-bilih. Sirang dadong kelokah anyiwi panugrahan pun sira Hyang Déwi Durga. Pas. Ubin lantas dadong jani suba nyungsung panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Manik rang nu kemar yata kasiwi tekap sirang dadong. Sing ada lén to lima persengan manik rang nu kemar. Yayan kabilih dadi dadong. Yén dadi ban gelah. Lah surud akena angiwakaken swadarmaning pangiwa, swadarman weci kaneng buana. Jeg suud ja muntung nglarang Darma Weci kikir dong. Mangke kano yata gati dikanang panugrahan sirang Betari. Nak sing pantes né dadong ané ngrasa. Ada bicara Ida Betara, nak sing pantes dadong dini mundut. Yén dadong bisa patutné nyiksik kang raga, nyén dadong. Uling dija dadong. Kal ngujang dadong dini. Dadong nak tani kelon wang sudra sing cocok nyiwi panugrahan Betari Durga apa buin panugrahan né pinih utama to. Wéh, wak jaba ji dong. Wak jaba wak tani kelon makéré bangka. Nyén ngelah gumine. Mangké lamakané pada-pada nemu ayu lah aturakena yata gati dikanang panugrahan. Nah, jadi kéné cara ané patut mula nyiwi panugrahan Ida Hyang Betari, aturang ka puri. Nak mula di puri benah tongos itu. Puri tongos. Yén pun nyidang ngadong aturan apa teka tunas dadong. Nah. Yén ngakuang mas dodek arah meliah mas di puri. Kanti mrerot di sisin jalané mas. Mas apa? Dagang bakso. Lén to. Kéwala dadong bisa ngorang to. Apa nika tagih? Ing ulun misadia pinaka nata maka nata marwenten kéné. Apa arep sing digoleki ngomong lho? Apa ketagih? Yén ngundang ngatur itu. Jeg do, do. Yén banyak dadong ngaturang ané madan panugrahan. Manik ranu kemanto utaman. Pang suud dadong kedalih bisa ngeliak sakéto. Waduh. Né nak demi dadong masih né pang suud dadong orang ngeliak. Tiang né masih olas kapining dadong, dadong ja bakti kapining puri. Nah, rahayu, rahayu alih, Mang. Nah, masaut dadong jani. Tugas pemilu, milu nyoblos rajané. Kayak Kadén nak kepica ajengan. Saja. Dipica ajengan, sipan nginem yéh, kondén macelegak di kekolong beseksek. Kadén nak saja cara jani minum susu gratis. Tek, kupat apik. Sekayan dadong to. Apa ya pun lebih ada dong tadi. Sabar, Pak. Sedih nih nyak milu dong orang sabar bojong. Dadongnya bojong. Ratu Sang Prabu Wiranjaya sané makini titiang. Pang ten iwang titiang matur mangkin. Wénten sakadi mangkin mah tiang kadi puniki, boya titiang sangkaning korupsi. Napi korupsian tiang, tiang sing dadi pejabat. Niki dakin peluh di mandian sekayan titiangé, ngelarang ané madan ajian pengliakan satu wika ngelarang titiang, mapitulung titiang kén para janané. Tiang sing nagih, tiang sing kamidih upah, matangtang upah, para jana, manusané tulung to maturan niki. Oh, ayo sini, Bu. Iya. Pang ten Ratu, naka titiang ulian sugihan nglarang darma pangiwajian palinggakan, sayuwakti tiang nglarang darma pangliakan. Kéwalan titiang nglarang darma kapangliakan, ulian titiang polih panugrahan, ulian titiang nglarang satwika, liak satwika gelaran titiang. Pang ten Ratu pateh sikut bajun dua, kuacan tu kan sikut bajun tiang. Menawi Ratu uning ring pidabdab Sang Maharaja, Guru Wisésa. Nika pateh tukin panjak. Tiang ten ngelah ten undang-undang, undang-undang ngen tiang ngatur iban tiang sing lah. Tiang ngelah sing pipis kalangon tiang wasa sing lah. Wénten sakadi mangkin titiang ngelah pusaka manik kemang, tiang sing ngidih, tiang sing nunas, titiang sing merih, nika sangkaning pican Ida Betari ring Kahyangan Dalem Puri. Mangkin Ratu pacang ngarsayang pusakané punika. Nih. Rajasika, tamasika, mamurti. Yukti Ratu Maharaja, cocok pusakané kagenah ring puri, kéwanten pura dalem niki sira druéné, kadén Ratu. Nanang tu becikang pura, nanang tu mapunya, nanang tu ngatur ngupacara. Ngangkenin gentu nagih. Boleh mabakti mriki. Hah? Oh, sing tawang. Niki sampun angwasa sang nateng kaliput dening rajasika lan tamasika. Raja. Yén titiang ten dot tiang lah arta brana muni. Amongken tukang ngancam titiang kal melih pusaka niki kesugihan tiang mani ten makta kesugihan Ratu surud nikanang arta ring graha yan ilang niatanan winawan yan pejah. Ih. Sing ada gunane kesugihan arta brana. Yen suba ngungsi sunya loka ninggalang gumi sing ada gunane, sing ada gunane kawisesan kesaktian. Ira wong sakti sinunggal, witui Ratu Sang Panguasa nateng makrunding banyuning. Yan yakti tu pradnyan, wiwit wiwika, wis wisesa. Bendan Ratu pacang lebar, sida Ratu, Ratu kang mamargi ka setra nanem raga nunjang raga. Patut mapitulung ring krama, nunas tulung kén krama. Nika té gelarang titiang, awin tiang mapitulung kén para jana ulian nglarang ajian pangliakan, riwekas tiang mati, pangyak tiang tulung apa, bangkén tiang di setra tunjal, upacara titiang kéto tujuan tiang nintu. Nomor aja kat agin. Waliwa sangalenga saturan siwang datu. Yan dia kemeduk ya tukang aja kan luwih kadang ya tukang masak. Iya. Kéngkén to. Ngaku ngelarang ané madan pangeliat. Walau dasar pangeliat kanggo tiang betetulung kéto. Tamasika, ceper sika, kenep sika-sika. Nak nyatuang pabeneh, nak nyatuang pamatut, boja kadéna patut, boja kadéna beneh. Padahal kondén karuan. Di puri kudang lontar tepuk ci sarén dangin tu. Wéh, bok. Sarén aja kudang kotak, mau lontaré. Ada misi ditulis di lontar tu, liak eta wan mata tulung. Yén pun nak nyatuang liak, jebo pasti jelék. Dija liak awan mata tulung. Sing adi. Rana, Rana. Terus, ya, Ratu, Sang Prabu tadi. Pangkan Ratu nyinanggahang pangliak nika angin tu. Raja Pisuna yang cara dani dikambing hitamkan. Ring jagat ada Dharma satu, Dharma Pangiwa. Dharma Pangiwa nglarang panca geni aksara marning angga sarira. Riastu maulip geni, marning pupusa, peparu, ati, nyali, limpa. Temah-temahan panca geni nglireken geni, makluti ngubun-ubun. Ya temah kuning karna, ring netra, ring wak, mangkana juga ring prana. Riastu sidi. Amrihaken duku nama payu jagat. Pang ten lak bedik Ratu misunang liakan ing ranang jelek dan liakan ing mamati-mati. Ya maka itu satwika yadnya kagelar. Yen tan sida ngelarkan satwika yadnya, yata liak matemahan disti. Teluh, disti, cetik, pengasren, sesawangan, pengasih-asih, penangkep, yata mangaran disti lah makane mawuruh. Hei, yo, hei. Yen mara bates di satwa, pang sing satwa nuluya munyi cara tulungan danyu. Punapi? Yen deh yen letak tulungan danyu, bulan berdua krosok ayo gede, kemudian sing dadi aku anggap ya bates dadi temu pat angon mekukun. Patuh terus satuannya dadong lelon. Punapi? Pang sing satwa gede bukti jadi angon. Nah. Nyiwi panugrahan dalem. Manik lalu yen mula luung, yen mula luwih, angon pedulung. Jen buktine, jen pusaka itu. Nyen buka sekarang anu-anune sejatone, nyen bu hidup kan. Oh, ne bulian percaya ken lontar. Dadong takon ken ci. Apa takon? Lontar ajian pengeliakan. Lontar sira calon arah aji kreket ane ngenyen. Iya kan? Manusa ngenyen. Oh. Itu ada lantas kepentingan nyen ngenyen itu kan yang tersangka tuh ne pangus tuh angono pematut. Kewala dadong ingat kelarang. Ya teliak panugrahan sing ten dadong melajah pang cinawan. Sing melajah? Sing melajah. Ah, mustahil lu. Buat ci mutiang. Ah. Serana panugrahan kita betara di dalam puri. Oh, sing munyi kan? Merupa pusaka manik rangdu kemar lah tonakena. Nah. Maka tabeng sira dadong lelon ngelaraken ikanang darmaning pengeliakan panugrahan. Tonakena. Berarti seken, ya. Tabengku puasira manik rangdu kemar. Umi jela kaya pakai. Iya. Rangdu biparaya agni wirasa. Ayo, udah jalan. Ah, iya. Udah, nggak perlu dulu. Sing uluk-uluk metu niki. Ijo, ale manik rangdu kemar niki. Aduh. Dong, aduh. Aja nyatwa nyenak saut uling gumi. Saru saut ajak buduh, eh. Patut. Jangan ngontang manik, kaya teko kene manik, leklek bencong teko. Ning, Pak Kumis ajak Barbie. Nang malu, Ratu Sang Prabu. Nyene, kene ne saya sing ngabo keranjang padang dengan saya ngarin sapi. Ada. Ada pasal hujan harus ya. Kadén saya di kajang kadén ini. Ratu Sang Prabu. Saya negara motor sekutu misi keranjang udah dekat nih. Ada bilas singgah nyarung ada kolam bilas nyusuk ngintip-ngintip ke mana. Kon konyanya anu cacone nang apa keranjang tadi ya. Aduh, nih. Pang Cinawan, né bonak ngalih ané madan kesenengan sekala. Memerih sekala berupa manik barang nok ci. Yén bo ngabo barang coba madan léak ukik Pang Cinawan. Yén madan léak perlu kan sing perlu ngabo apa? Rastiti bakti itu Sang Hyang Pasakane Paranumati. Né manik keto dadua. Ya, lu. Ya, lu. Merupa kemar buncing. Riastu manik riwus panugrahan Ida Hyang Betari menadi wong raris saroro. Mengaran adaning tiang I Gedé Berawa lan Iluh Berawi. Om Swastiastu, Om Raja. Matur, sakadi kéto, matur, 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 matur. Dong. Pangelah katut titi, ngerareng liak satwika nangkil melu. Niki, nangkil, nangkil, nangkil. Nangkil, siap, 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 siap ngomong. Nangkil, nangkil. Oh ya, kalau ora aja ini. Om Swastiastu pasang kabeh. Ratu Gedé Raja niki ring. Ring niki. Sik. Ring niki. Ring. Jagat Sayan. Apa jagat Sayan? Jagat Banyuning. Jagat Banyuning. Lingkungan Kecamatan Batu Riti. Ah, lali. Perbekalannya. Penisor kau. Boleh, Jo. Bungkul ngabuk ranjang. Pang né nemin jani tapang dadong, pang né nemin senjata dadong. Né koné kemar buncing tu. Iko I Wayan buncing, niki Madé bencong. Woi. Apa? Ya, Ibu. Ini si paling jodi. Né terus ikat kloset. Eh, begal né. Asal ci? Bencong gagal. Eh, masih ci mikirin cabinan. Ah, nyén. Ci. Sampai temu nyén. Ancuk ke mata. Eh, mulai banyak orang. Nyén. Hijau. Hijau, pidan tau tadi kita mani udah ci. Eh, apa ngecek? Anda tadi. Nyén. Ci, Bang. Pidan. Sesat ci tadi kita di belokan. Eh, mulai banyak. Kami sama punya. Udah ngurus pribadi apa sih, Mai? Udah, ini saya. Sekarang datang seksi ke sikil ke belokan ke ceci dong apa-apa di motor, eh. Sing ada. Ah, datang percaya. Nyén. Nih, itu ada. Cang. Ah. Cing, cing, ayo, anu, cang. Aduh. Kang Ujang ngancuk jit bencong ambayan. Oh, dong, né mani dong. Sayuwakti punapi Ratu Sang Prabu. Coba jani demen dah tidak dadi manik tuh kotor. Lembu jangan kita dadi manik. Aduh, manik. Sudah dari yang ada satu. Aduh, manik stres-stres gini. Manik di kudu, manik kan bingkit tadi. Raja jago ben manik bingkit. Jago aku bingkit. Né pahlawan né, bu asal dadong ngetuti sakit. Dong kéné, potongan raja, boy. Nah, kéné jeneng raja. Gedé abra saja, saja né, I Manik dekil munyi. Kami sengaja. Eh, sombong, ya. Sombong tadi, ya berarti gebos tadi, ya gue gebos, sing ya. Kéné potongan manik ke manik di kudo né. Manik man sugih. Apa ada sugih? Jalan kaki gitu. Né kan ada kedasé. Mau sakit, Pak. Saya bukan pagar. Lawan ngomong sing kalah-kalah ya. Aku masih sugih. Kamen né. Nang umah apa-apa kamen né? Ulian putih apa? Onyang banyak di Bengkaso sebenarnya. Apa di Bengkaso? Man sugih manik ini. Wih, kok bisa? Cara mau nyentukin. Sing saro raja, saja abro agung. Begitu? Helm isi kembang api. Jadi helm. Galungan, galungan. Gelongan, galungan. Aku ningan. Kembang api. Saja rom. Cara kayu boleh, cara kayu kebah. Kalau sing adi oke tuh. Yén raja sebenarnya apa? Benar cai raja cara taru baringin mandira. Ya tuh anu mariwan tadi. Mancingah, itu tuh. Sekali. Pas wayah tuh ning mobil anggon. Cara mobil. Tronton. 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 Ini truk. Bemo. Bemo. Cicing, cicing. Berarti mobil ada cicing. Bemo ngelilik tain cicing. Oh, makanya gitu kenapa? Oh, manik, eh? Manik, eh. Lawan li, lawan li. Eh, saudara tadi jam 6, Bin. Lawan li, dekat sana. Sing pelih Betara man panugrahan dong. Betara nang apa ini? Betara, Betara, eh? Ada gini. Woi, Ril. Sang raja sing dadi kita. Terus sang raja di sana di. Iki sing ngebut dong. Sang adi. Rimut ke dini Ratu Sang Prabu. Kabaos luwung pinida di jelék ada melah, di melah ada jelék kéwanten matur ten bisa cucun tiang tapeng tiang kéwanten ring kenah ipun wantah subakti ring Palungguh Cokor Déwa. Napi kayuné Ratu mangkin wani niki manik Rangdu Kemar punika kayun Ratu napi? Yén malu. Sing pelih penolih uling tuni satwa manik Rangdu Kemar itu dongné yo. Nak né sing kelalih. Lali tu Ratu ngutus prepatih tu lakiane sida paksa sampun ngesang agnida tang kuwisman titiange. Wénten manik rika sampun maras niki manik titiange. Oh, dongné yo. Nggih. Sedang luwung nggih. Napi? Ada manik muweg kéné. Nu muweg-muweg né pulungnya jan puri. Né neluh lelakut né nang perintah pakaian dasar pesanding anggon tukang sampah. Iya. Itu ke cocok. Bedik dadi gen tiangé. Né. Eh, manik luh, tengu, manik tengu nyi. Nyi ngurus-ngurusan tain cicing. Ané muani bungut céngcéng kebes, dia kena cocok né. Aji, ida genah niki. Kumal, menyi. Ida genahipun. Ongkon, di badan sampi, tidak di badan jaran. Nah, orin bubuh sampi, orin. Itu paling cocok. Pas. Jadi apa orang to sing manik, nak genah mula sing cocok, yén ngrasa manik. Halo, beng. Ratu Sang Prabu Wirandaya Palungguh Cokor Déwa. Yén titiang sampun lingsir ngantos lakar mati manten. Jadi tiang wantah bakti sampun titiang jiwa pramanan titiang susrah titiang makli Ratu Sang Murdaning Jagat kéwanten. Anu sastra menyaha ring sastra aji. Nurnesih mangulih kanesih ikang atenaya sing ada tresna lebihan ulian tresna rama tekén pianak. Anggon titiang peti sentana, anggon titiang cucu puniki manik kekalih. Ring paukudanipun titiang sané ngruwénan kéwanten ring kenah cucun tiang ten nyidang tiang isiang. Wénten arsa Palungguh Cokor Déwa pacang nganggén ka puri Dengkang Sapuh kados pekatik jaran, pekatik sampi. Kéwanten titiang mataken. Takon, takon. Ada catur guru di gumine. Bakti ring guru swadhyaya Sang Hyang Dewasa, bakti ring guru wisésa, bakti ring guru rupaka, bakti ring guru pengajian, dini cihnang bakti ring guru wisésa. Kéngkén, ini wong laki lah. Alah sapunika kaya ini wong. Apa ini wong ini? Nyak ini apa sih? Mata sih. Merah kati di kana apa sih? Ya. Hei! Brengsek you! You brengsek! Raja Semere Kete, sorry ya! Aduh, sama apa ini? Tadi ubah aja Raja Semere Kete tadi. Betepuk, Ci. Dini remote nih. Wah, itu galak gitu ya. Ini senjatan dadong kuda dua jani. Baru lihat, lihat, betul. Berarti iya, enggak, enggak ada kunci, satu nih. Tahu? Yén cai dot nawang rasa. Hah? Léak panugrahan. Pang sing sikut ratu nangén tu. Yén dot tuning pang saja titiang nglarang gajian pangléakan panugrahan. Niki panugrahan Ida Betara. Patut Iratu ngrasa sekadi tabiané, warnan tabia tuning, rasan tabia tuning, goban tabia tuning, rasan tabia goban lalah ning tu. Mangkin yén kain Iratuné lautan. Yén kaon niki kekalih, rereh titiang ring jeroan. Titiang sampun sayaga nyanggra Iratu pacang maguti kawisésan Ratu. Ning lawan. Ayo, ayo. Lawan. Dadong oyong. Wah, napi wau? Kéngkén tebusan, kéngkén mara. Cukup serang. Bos nistang Iratu saja tiang menyi, saja titiang Semere Kete sing apa? Nah, mula saja Iratu juga, Rob. Dogak di luar, dadi raja. Bos nistang banyak, yén sing banyak, lo kapan ya tuh raja? Mangan. Yén sing udah banyak, kita tuh dari raja. Hah? Pindah. Eh, ratu dari tuan, tuan dari mana kan? Eh, gedé sesuatu. Itu liun nih, pekatik, pekatik itu banyak ratu diberi. Mirip kuang yén sing mula di muka umum ratu ngenistang pada kita. Dot ngrasa kéngkén lalah tabia. Jangan nih. Tawang kéngkén lalah tabia dot. Hei! Do liu nyatu nah. Pang sing cerana luur di tengahing persiatan. Yén mula saja lan. Kok saja wae gaé, batos mungkin lan sambung kancuti. Yén batos di satu ker sing ada nak ngubu, yén alihkan gumi kali lah bukti tiwak kena, bukti lan yén. Batos mungkin. Beli. Nih, mara madan raja, mara pengékén. Raja nantang bayu lelipi, alih begitu. Nah. Oh, cai ngerasan, kéngkén kesaktian rakyat, Bu. Nah. Hei, Bang Benon awang lah. Né nata makonako pinaka tata sing kasinatriya. Bani mecelep mai ka tengah yuda. Nak mula kang ngalih pedalan mati. Dija ja bani nitih kakap. Ngrosang déwék satriya mecelep ka yuda. Nu ngitung ana madan urip sing saja ta sing satriya. Iya, satriya. Luwir kabinawa kadi satria. Né kadi lan sawa kang kajut. Nah, jadi. Oto, oto, oto lagi. Jadi kau yang penelitian wakil dari apa, nah? Apa ya kedadi nih? Dari. Ida Pranasika. Wah, Bajra Pangastuti marasuk Sang Hyang Kalantaka marikan nasi. Muncaran capene sandi. Iya, tu pamurtian menadi. Wirawa, wirawi. Sini ya.